күнүнэн Маар олохтоохторо эфирга Маар ТВ. Алтынньы ый 15 күнүттэн саҕалаан Алгыс норуот айымньытын киинин көҕүлээһининэн Ийэ нэдиэлэтин чэрчитинэн Түмүк нэһилиэгин соҕотох, элбэх оҕолоох ийэлэригэр Сэттэ нэһилиэк түөлбэтэ Үтүө санаа сундууга диэн акцияҕа көхтөөхтүк кытыннылар. Бүгүҥҥүттэн Эбээ холбуката диэн саҥа рубриканы саҕалыыбыт. Бу рубрикаҕа баар буолуохтара биһиги эйэҕэс эбээлэрбит сүүтүк сүбэлэрэ, сахам төрүт аһылыгын астаан көрдөрүөхтэрэ, экология тиэргэнтэн диэн эбээлэрбит туһалаах сүбэлэрэ киирэллэр. Көрүҥ, сэргээҥ! Биһиги Түмүк нэһилиэгин Яковлевтар дьиэ кэргэттэригэр бу ыалдьыттыы кэлэн иһэбит. Дьиэ хаһаайката Ксения Васильевна бу утары таххан иһэр. Уонна бу кини биһиги нэһилиэкпитигэр хаамай элбэх маһы олордорунан биллэр. Аан бастаан дьэ бу маһы хайда олордубутун туһунан бэйэтин туһунан кэпсиэҕэ. Манна эрэбиинэ баар этэ. Уута суох буолан хатан олох тостон төрдө эрэ биллэ чоройон турар. Туохтар боярышниктар бааллар этэ. Манна биир, манна биир. Эмиэ суох олох. Били уу тиийбэт. Эҥин араас кураан дьылдьа тутан хатан. Бу маһым төбөтө хатыҥнан барахсата төбөтө тостон түстэ. Итан махтан уу баһан кутарга төһө элэ уу кэллэҕэй манна үксүн бу кураа сайын дии. Бу хаһан олордубут хатыҥ мастарыҥ буолаллар? Ото бу 75 сыллаах мастар. 75 сыллаах. Быыһыгар боярышник баар этэ. Итиннэ төрдө быысыка биир умнас турар. Ону кытта бу хаптаҕастар Олох көстөллөр эбит хойдубат. дибэт Бу хаптаҕастар ас биэрэллэр. Манна били кыһын хаары мунньабыт. Ол хайыр дьиэ күлүгэр. Уонна бу Бүөттүнэ хамнаҕаһым, хаптаҕаһым олох хаптаҕас биэрбэ быытыкаалар. Ол манна биир эрэбиинэм олох өлөх хаалла. Билигин ол иһин хаҥалыы эмиэ мас олордуохпун баҕарабын. Бу хаптаҕастары дэлэгэйдик олордор эбиккин дии. Бу хаптаҕастаргыттан эн төһөнү ылар этигиний? Бу мантан икки иҥин биэдэрэни даже ордук ылабын ылгыһатам. Бу уук буола эрэйдээх били кыра оҕо курдук олох кыайан биэрбэт. Аһын биэрбэккэ турар. Аһын биэрбэт. Тоҕо диэтэххинэ бу манна уу тиийбэт. Оттон бу харыйаны? Бу харыйата ол бу 75 сыллаах хохол олордууга кэлсибит мастар тураллар бу. Ол иһин бу баайдар этэ ол лабаалара хастыы да лабаа тостон түстэ барыа быһаҕастар дии. Биири ортотунан түһэн турар, биирэ буоллаҕына ортоту биир лабаата хаамай уһун Оттоон баран дьаабы диэн. Һэ, бу Ксения Васильевна биһиги нэһилиэкпитигэр бу хатыҥ уонна харыйа мастан ураты өссө декоративнай мастары олордон биһиги алгыс эбээлэр түмсүүлэрин биир общественницата буоларын быһыытынан биһиги барыбытыгар арсаадалаан биэттэлээбитэ. Ол бу череш, черемуханы этэ да, туоҕа Бу биэттэлээтиҥ рябинаны пузинаны биэртэлиибин. Тоҕо диэтэх олорбута уонтан тахаһыл буолла, ол хаҥа буламмын олоттоом дии уонтан Эрэ бу тахаллахха. бузинаны көрүөххэйиҥ эрэ. Байла үүнэ хатамма көрүү бу хатан муҥнанан турарын лабаата бары хатан. Олох үчүгэйдик отоннообот да буолла дии көрүү бу кытаран боҕо турар. Кыһыл отонноох Аа, кыһыл отонноох бузиналар мас. Ол хас сыллаах хаан бастаан олордубуккун бастакы Бу бузинаҥ уон арааһа биэс ол быһыылаах. сылаастаах. Хуах бу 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 иккиэн тэҥнэ. Ол аата хас сыллаахха эмиэ 15 сыл буолла ди билигин хаһый хуох иккиэн уон буолбатах. биэс сыл ынараа өттүгэр аан бастаан олордубут мастара дьэ бу хайдах Ити курдук кыһыл көҕөрөн отону отоннонон ырымсыыр турарый? маҥан сибэккилээх буолааччы. Ол иһин дьэ бу булан аҕалан олордубутум. Онтум дьэ төрөөн-төрөөн билигин ыалга биэрэбин. Аха. Аха буолунай. Чугастан иэн уһулбут. Бу кыччыгый хатыҥ муҥнаахтар ити улахан хатыҥмыттан кэлэн били бары быстыбыттарын иһин кырмах ылан олордубутум абаккаба. Онтум байыла уһаан турар. Бу баларга ханыгынаары манан аһаҕас этэ, манна туох баар этэ? Боярышник мас баар этэ, эмиэ кыһыл отонноох, сүрдээх үчүгэйдик отоннуур этэ, онтум ити курааннаан олох хатан этэ. Дьэ аны нарай өттүттэн чугастан ханнык өссө талахтар уонна Бу манна моонньоҕону утары олордо сатыы сылдьабын бу. Бу быйыл дьиэбэр сайылаан кыра-кыра уу бэссэбин, онно бу тииһинэр быһыылаах бу үчүгэй баатыр хаманнык отоннон эрэ бастаан үүнэригэр. Билигин ол абаата барыта кубарыйан ол айылаах тостон. Наһаа үчүгэй бу. Хайдах курдук Хатан. хааһыран 15 сыл ынараа өттүгэр олордубут маһа бачча буолан турар. Уонна маннык кыһыл отонноох буолар Биир эбит. өттө ол турар ол. Ол эмиэ хаппыт лабаата боҕону көрөхтөрү маны хайдах киһи хомуйан бүтэ. Түһэрээр эбит. Аһыннарбын да хайдаҕын ыхпын тураахтыыр. Хата төрүүр буолан үчүгэй хаалан иһэн турар бу. Ынырык элбэх оҕолоох. Өссө бу дьоҥҥо биэрэн көрүү мантым эмиэ оҕото буолунай бу. Байылах тураллар мантан төһө баҕаран кэлэр. Бу, Итинтэн дьэ били бу мантан түһэн бу ымнаҕас буорга үүнэ турар. Дьэ бу үүммүт бу тахха турар туохтарын аны эбээлэригэр биэттэлиир. Бу онтун буоллаҕына ылбыт туохтара буоллаҕына батнык улахан кыһыл отонноох мас буолан таххан кэлэр эбит. Өлүһүн дьэ бу үчүгэй буорга түстэҕинэ бэйэтэ Кимиэхэ баҕаран хиэмэтиттэн бу биэрэбин мин. отонуттан Тоҕо хиэмэлиир диэтэх эбит уонна оҕото элбэх. хиэмэлээн баран буоллаҕына бу маннык отросток курдук таххан кэлэр эбит бу. Таххан кэлэр. Ааһа, бу аата ахсаана биллибэт бу. Таххан кэлбиттэр, бу таххан кэлбитэ. Бу хайын устата элбэх баайы киһиэхэ холобур биэттэлээтэ. Бу маннык мин Бузинабыттан диэн уончалыыга тиийэ буурду кэлбит барбыт киһи аайы барытын Ото барыта биэрэн бардаҕына бу үүнээйим миэстэтэ суох буолар. Ол иһин. Онну таһынан буоллаҕына куоракка бара сылдьарым бу Ксения Баһылаевна бэйэтэ эмиэ аҕыйах маһы аҕалбыт эбит. Ол мастарын көрүөххэ эрэ. Олох кыанынна тордун. Бу хаптаҕаһа. Кыттыгаһым элбэх этэ. Били хотоннооҕу баайдарым сиэн сиэхтэр. Көрүү бу отоннонор эмиэ баннык талахтаахпын. Көрөрө бу. Бу буоллаҕына били паслен диэн Бу бэйэтэ үчүгэй отоно баҕайы ол уже бэккиилээх. таккыбыт киһи бэккиитэ быһыддьар. Ити барыта отон буолар. Маннык Манна кыһыл эриллэн отон буолар. тахсыахтаах. Маннык барыа дии санаабытым сеткаҕа. Ону бу үөһүлэр олох хаарама харбыйан иһэллэр. Ону таһынан бу куораттан акация аҕалбыт. Билигин Саха сиригэр хаамай элбэхтик араҕас акация дэлэччи үүнэр. Ап-араҕас сибэккилэнэр ынырык үчүгэй. Бу акация. Эмиэ төрүө дии үһүгүн үһү көрө буолла. Бу талаҕын аатын Бу билбэт. бу талаҕым ааты умнубуппун аҕалбытым ыраатта. Бу оло үүммэккэ тураллар өссө сорохторо үһүппүт. Бу биирэ буоллаҕына туох быһыылаах? Черемуха. Черемуха. Ити черемуха бу балар о да манна да черемуха баар буолуохтаах ону ити хороҕо дьаамам кураанах турар дии. Кэлбитэ ыраатта бу. 12 хас сыл буолла. Бу элбэх маҥы оту олордон кини үс устунан бу атын бутинаттан ураты атын талахтары эмиэ үүннэрэн бу боруобалаан эрэр эбит. Кини били мас үчүгэйин, отоннооҕун, хаамай хиэдирэйин көрөөрү олордобун даҕаны ити хиэн кэһэннэ хибэккилээбэ куруук кыһыл оҕо курдук тураахтыыр. Ону таһынан бу кини тиэргэнигэр бу кучуот эмиэ үүнэр эбит. Кучуоту эриэттэн бэккэ билэр буолуохтаахпыт саха дьоно былыр былыргыттан чаай гынан оҥостон иһэллэр эбит. Бу хибэккиитин эмиэ Бу манна таһыгар үүннэриэхпин бу сүөһүлэрим сиэхтэрэ да оннооҕор манна киирэн сииллэр ити. Кучуот. Аатар ууһуйаҕын уоҕун Кучуоту буллаҕына киһи били чаай гынан иһэригэр буоллаҕына бастаан бурдук хэбирдэҕиттэн хэбирдэхтэрин бурдук ылаттаан кээһэр эбит. Уура тардан ылаттыыр хэбирдэхтэри холобур уонна ылаттаан баран били һымнаҕас эрдэҕинэ дэлби маннык мэһийэн мэһийэн оҥорор хатарын курдук оннук мэһийэн оҥорон оҥорон баран буоллаҕына аны били туохха духуопкаҕа хатарар эбит уонна хатаран баран бу туохтыыр эбит бу чайын заварка гынар эбит духуопкаҕа били хаппытын кэннэ боруок курдук буолан хаалар бэйэтэ Бу хаттаҕаһым ба эмиэ хатан аһа уохтур. Олох быйыл хаабатым уруп буола манна. Ол икки биэдэрэҥин кэлэр этэ үһү. Ону дэлэҕэ отоммутунан ахтар сиэбиттэр эбээ диэдэ. Иэним таххан инньэ диир. Ону били аймахтарым кэлэ сылдьар ылҕаабыттар. Ону дьоннор ылҕаан ыллылар диэтэхпинэ ытыа да ол иһин оо дьэ ынахтарбыт иҥсэлээхтэр сиэбиттэр диэбитим. Айуу Үргэннэҕэ олоҕу уларыйарын билэр эбит оҕо да хараҕа сытыы бэйи. Итини таһынан бу кучу чайга бу хэбирдэҕинэн чай оҥосторгутугар бу хаптаҕас туоҕун хэбирдэҕин эмиэ хатаран баран эмиэ холбуу туохтыыр эбиккин, иһэр эбиккин. Бэйэтэ битэмииннээх чай буолан таххар эбит. Аны бу хаптаҕас эбирдэҕэ туустуурга үчүгэй моонньоҕон сэбирдэҕэ. Ол иһин тибиэһэйиттэн дьэ хаһаанаҕын. Бүгүн биһиги бу бастакы биэриибитигэр Эбээ холбуката диэн эбээлэр ааттарыттан бу хаамай общественницабытын, биһиги нэһилиэкпит хаамай тумус туттар күн күбэй эбээни уста кэлэн олоробут. Бу биэриигэ биһиги нэһилиэкпитигэр кини элбэх маһы олордорунан уонна маһы эргээн олордорунан оҕуруотчуттааҕына, ол гынан баран кини ордук маска охтор. Хааһыран быһыылаах, ото бэйэтин курдук мастара сааһыран хаалбыттар. Бүгүн ити көрдүгүт инньэһэт 15 сыллаахха аан бастаан олордубут ити хатыҥнарын, харыйаларын көрөн аһардыбыт. Ону таһынан бу декоративнай мастара кини хаамай ордук бу кыһыл отонноох бузинаны олордор. Бу бузинатын кини бу эбээлэригэр, ону таһынан кэлбит барбыт ыалдьыттарга, аймахтарга игин бу отростагын биэрэн дьэ эбэһээтинэ куорат Бүлүүгэ кытта тиийэ кини бу маһын бэлэхтиир эбит, мархаларга кытта биэрэр эбит, аканаҕа биэрэр эбит буот. Инньэ гынан бу Ксения Баһылаевна бу маһынан эн тоҕо дьарыктанаҕыный? Бу маһы мин олох айылҕаҕа дьэрбэһэ билэбин. Ону сорох дьыл айылҕаҕа кыайан барбаппын. Ол курдук доруобуйа ирдээн, бу тиэргэнтэн тахсыбаппын. Ол иһин бу дьиэм таһын маһынан киэргэтэн, санаабар ойуур быыһыгар сылдьыахпын баҕарар курдукпун. Ол иһин хатыһан туран ол ханна да бардахпына маһын тириһиргээн Дьэ бу туоҕуй, тугу биэрэрий, хайдах үүнэрий диэн ыйыталаһан бэлэх тылааччыбын, атыылаһааччыбын даҕаны ити таһабын. Ону таксига дьоннор этээччилэр бу тугу тута сылдьаҕын, маһым маһым олох сэрэниҥ маны таарыйымаҥ диэммин дьэ биэбэйдээн илдьэ кэлээччибин хайдах даҕаны кэмҥэ. Бу маһынан дьарыктанаргын наһаа сөбүлүүр эбиккин уонна буоллаҕына бу бу дьынааны арааһа бу кыһыл отоннооҕун иһин ордук сөбүлээн иэйэн куойан туран олордоҕун быһыылаах диэн. Уонна бу эн холобур мас олордооччуларга туох сүбэлиэҥ этэй? Ото дьиэ таһа мастаах үчүгэй өссө үчүгэйдик манна проегы эҥин хатанара буоллар өссө олох аллея курдук оҥоруом этэ ону тоҕо эрэ чэ кыаллыбат били саха дэриэбинэтэ буолан былыргылыы Экология тиэргэнтэн хаҕыланар диэн биһиги бары айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан бэркэ билэбит. Ол курдук биһиги сылтан сыл аайы биһиги айылҕабыт айгыраан, алдьанан кээһэн, олох бу урут үүнэн турбут мастарбыт сорох көрүҥнэрэ олох да буолан хааллылар. Онон бу экология тиэргэнтэн саҕаланар диэбит санааттан хайысханнан холобур кэрчигин быһыытынан кэпсиир буоллахха, бу сорох мастар туохха сорох сиргэ олохтоону суохтар. Аны бу ким Ксения Баһылаевна экологияҕа бэйэтин айылҕаҕа хайдах харыстабыллаахтык сылдьарын туһунан кыратык кылгастык холобур эн оттуу бардаххына или эбэтэр сир астыы бардаххына туох сиэри-туому тутуһаҕыный? Аан бастаан дьэ сиргэ бу оттон кыстааҕы аһылыкпытын көрдүм. Оттуу барар кэммэр оттуур сирбин дьэ бараммын алгыстаан айах тутан аһатабын. Онтон дьэ оппутун оттуубут. Ото сир астыы барар буоллаххына эмиэ тиийбит сиргин дьэ көрдөһөн ааттаһан эмиэ алаадьылаах, ол-бу туохтаах тиэҥин, сиргин аһатаҕын, онтон дьэ дэлэччи сылдьан ичигэстээн кэлэҕин. Аһаа. Дьэ ити аата эн сириҥ дойдуҥ иччилэрэ сүрдээҕин үөрэллэр Аһа, эбит уонна үөрэллэр. ол курдук эйиэхэ откор даҕаны уонна сир аһыскар даҕаны көмөлөспүт курдук буолуон эмиэ Дьэ сөп сөп курдук буолан тахсар. Саха төрүт аһын биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар кэпсээри уонна билиһиннэрээри сүбэ курдук бүгүн Ксения Васильевнаҕа кэлэн олоробут. Кини сүөһүлээх-астаах киһи буоларын быһыытынан сахалыы сиэринэн үрүҥ илгэни үрүлүччү үрүлүтэр. Ол курдук кини үрүҥ аһылыгыттан, үүтүттэн сүөгэйэ, быыппаҕа, творога, ону таһынан суората бу куораттан кэлбит сиэннэригэр бу үрүҥ илгэннэн кини күндүлүүр эбит. Бүгүн бүгүн биһиэхэ Ксения Васильевна кэпсиэҕэ творогу хайда оҥорор туһунан. Яра Ксения Ваһалаевна бу творогу эн хайда оҥорорун туһунан кыратык билиһиннэр эрэ. Бу үрүҥ аһы ситэри толоро аһаабаппыт диэн холобура биһиги үрүҥ астан сүөгэйи, арыыны эрэ туһанабыт. Бу үүппүт анна абырааппыт туһаҕа турбат. Ол иһин буоллаҕына ото суората оҥоробут, быппаа оҥоробут, өссө-өссө хаалар бу абыраат үүппүт. Ол иһин маны туһаҕа таһаараары уонна мин диетаҕа күһэллэммин бу творог аһы ордук биһирээн быйыл оҥорор буоллум. Творогун ылабын, творогу аҥардастыы иһиэтэхпинэ хуорат да быппах да барыта майгыннаһар аһыылар. Ол иһин буоллаҕына оҕо да сииригэр бэйэм да иһиирбэр минньигэс буоллун диэн бу тубаруохпун сиидэлээн бараммын дьэ кытаанах буолар арыт. Ол иһин үүт икки ложка үүт эбэбин. Ону аҥардас үүт буоллаҕына кыайан ыпсыбат. Ол иһин икки столовай ложка сүөгэй эбэбин. Онтон чэ өссө даҕаны иһиппэт, иһииргэ тугу эрэ майгыннаабат курдугун иһин аны бу тубаруохпун буоллаҕына саахары эбэн биэрэбин бэйэм сөбүлүүрбүнэн. Уонна бу сир аһыттан арааһын буккуйабын. Холобура отон барыанньатын кутуохха сөп, моонньоҕону кутуохха сөп, малинаны, чэ ханнык баарынан дьэдьэни буккуйаммын, сүрдээх үчүгэйдик буккуйаммын таһаарабын бу. Ол оҥоһуллубут заготовкам бу турар. Аһа. Ону барытын буккуйдахпына бу творог бэйэтэ сүөгэй курдук буолар, били арыыны сиэбэт киһиэхэ туһалаах, сүөгэйи сиэбэт киһиэхэ туһалаах. Бу мантан аҥардастыы килиэби кытта иһиэххин сөп. Килиэби кытта сиэн бараҥҥын өссө өссө сиэххин баҕарар буоллахха маны өссө өссө эмиэ манна атын туохтары буккуйабын. Холобура мин диетаннан аһыыбын көҥүллэммэт сүөгэй арыы. Ол иһин бу Тыборуокпар һубу курдук оҥорон баран өссө хойуу буоллун, тотоойу буоллун диэн куруппа арааһын эбэбин. Эмиэ икки ложка туоҕу кутабын, били ириис кутуохпун сөп. Бу туборуокпар били сүөгэйдээн, барыанньалаан бараммын өссө ону буккуйдахпына мантым өссө хойдон өссө туохтаан киһи сииригэр холобура килиэбэ да уохуйаххын сөп. Буспут ириис. Буспут ирии кутабын кээмэйдээн олох барытын хайабаппын били кыра-кыра эбэттиибин. Оччоҕо үчүгэй ассортимент тахсар. Мин бүгүн буола переловканы буккуйбутум. Уже бу сии сылдьабын. Оҥостоммун. Һибилигин ыллым да маны луосканнан баһан сиэхпин сөп. Эһэбээҕитчэ манна боруобалаан көрүҥ эрэ хайдах эбитий манна луоска уурбутум да. Холобура мин маннык биир эбиэт аһылыгы толуйуохпун сөп. Биир пиала маннык оҥоһуллубутунан. Бу переловкалаах творогтаах, бу саахардаах, барыанньалаах, бу сүөгэйдээх, кыратык үүт Минньиэс баайабыт Ксения Баалаевна эпэрээссийэлэммитэ, ол иһин буоллаҕына үөһүн эпэрээссийэлэтэн киһи дьиҥнээх били доруобай киһи аһыыр аһын аһаабат, ол иһин буоллаҕына бу кыһалҕаттан киниэхэ бу маннык идея бэйэтэ ырысыап айан оҥорбут бу творогун эһиэхэ билиһиннэрдэ. Минньиэс Билигин ким баайабыт баарын сиэн сөп, оҕолор төһө бүлүүллэр, бэйэм төһө баҕарар сиибин, туох да бириэдинэһэ ордук туһалаах. Тотоойу уонна Тотоойу минньигэс уонна баҕайы эбит. Ону таһынан кини бу үрүҥ илгэни үрүлэччи ыыр ынахтаах сүөһүлээх киһи буоларын быһыытынан быппах. көөнньө сылдьар кымыстаах. Бу көөнньөрүллүбүт кымыһын буоллаҕына бу оҕолоругар уонна бу дьиэ хаһаайыныгар хаһаайыныгар дьиэ баһылыгар Николай Моисеевичка иһэрдэр эбит. Амсайын көрүөххэйиҥ эрэ. Ууй, наһаа минньиэс баҕайы быыппахтаах эбит. Дьэ бу быыппаххын дьоҥҥор-сэргэҕэр ырысыыбын үллэстиэҥ дуо? Быыппахпын отто биллэрин курдук оргуйбут ууннан сойутан оҥоробун. Онно буолла били ынах ыаммын ыаммын сүөгэй оҥорон арыылыыбын. Ол арыым уутун кутабын уонна саахардаан ытыйабын, оччоҕуна эбэтэр аныгылыы арасааҕа дьэкээмэйдээн баччаны кутабын диэн кутаттыыбын уонна кыратык сахсыйама уурабын, бэлэм быппах бэлэм. Ото былыр буолла ытыгынан дьэ көйөрөн сахсыйан оҥороллор этэ. Билигин арасааҕа кыратык хамсата түһэн уурдахына уже ытыллыбыт курдук бэйэтэ көөнньөн тахсар. Ынах сүөһү тутан олорорун быһыытынан ынахтан биһиги минньигэс этэ уонна ол үүтэ ону таһынан биһиги этиттэн араас холобур мииннээн иҥин ыһаарылаан иҥин буһарынан аһыыр эбит буоллахпытына ону таһынан бу ынах сүөһү туга даҕаны быраҕыллыбат. Ол курдук кини төбөтүттэн, кутуругуттан барытын холбоон ирбээн Ксения Баһылаевна сальчисон диэн аһы астаан буһарар эбит. Дьэ хайдах маны буһарбытын туһунан кыратык билиһиннэр эрэ. Обычно сүөһү төбөтүн ситэри сиэбэттэр, туйаҕын сиэбэттэр, кутуругун сиэбэттэр, тыыста били атах этиннэрэ дьэ буутун сииллэр. Ол иһин буолла мин бу маны барытын тугу да ордорбаппын, сүөһүттэн туга барыта ас. Даже кулгааҕын кытта илдьэ сылдьабын диэбит курдук. Буһарабын, туйаҕын холбуу буһарабын. Холбуу буһараммын дьэ дэлби оргутан буһараммын убаҕаһын халадьыас гынабын. Онтон хойуутун барытын туһунан ыламмын дьэ араас переправа кутаммын бу сантисон оҥоробун. Тоҕо диэтэххэ халадьыаһын киһи сүһүөхтэригэр үчүгэй, иҥииригэр үчүгэй, оҕулаатарыгар үчүгэй, оҕо уҥуоҕа кытаатар, тииһэ бүтүн буолар. Бу ситэри үрүҥ аһаабатах бу халадьыаһы, туйаҕы, төбөнү сиэбэтэх оҕо тииһэ сылаабай буолар, сүһүөхтэрэ мөлтөх буолар. Ол иһин хатыһан туран оҥоробун мин маны. Бэйэбэр эмиэ туһалаах бу кырдьаҕас киһи сүһүөхтэрэ, иҥиирдэрэ сымныыр. Онно туһалыаҕа диэммин кичэйэн туран олох буһаран уура сылдьан бу сиибит. Даже куоракка ыытыахпын сөп, даже манна дьиэбэр иһиэхпин сөп. Ото сүөһэттэн тугун да бырахпатарбын диэн. Сүөһэ барахсан баар буолан, бачча сааспытыгар тиийэн уһун үйэ төрдө диэхпин баҕарабын өссө. Эбээ холбукатыгар үһүс сүбэбитин Сүүтүк сүбэлэр диэн. Ксения Баһылаевна Түҥүлүтээҕи училищены бүтэрэн портной идэтин ылан бу Маар нэһилиэгэр кэлбитэ. Кини иистэнньэҥ буоларын быһыытынан биһиэхэ иистэнэр массыынаҕа хайдах-туох буоларын туһунан алдьаннаҕына сүбэтин истиэхэйин. Чэ Ксения Павловна, мин хаһан эрэ миэхэ массыынам иннинэн да кэннинэн да барбат буолан хаалбытыгар бараҥҥын наһаа түргэнник үчүгэй баайытык оннун булларан кээспитиҥ. Ол туһунан массыына холобур сиигэ алдьаннаҕына уонна иннинэн кэннинэн барбат буоллаҕына иистэнньэҥ буоларын быһыытынан сүүтүк сүбэҕин кэпсээ эрэ. 69 сыллаахха Мэҥэ-Хаҥаласка Төҥүлү нэһилиэгэр профтех училищеҕа швея женской верхней одежды бүтэрбитим. Уонна бу Маар нэһилиэгэр кэлэммин саҥа бытовой кэмбинээт аспыппыт ыал олорор дьиэтигэр. Үһүө эрэ буоламмыт эдэр кыргыттар буоламмыт аспыппыт. Жараева Галя диэһэ бидисэйдээх этибит. Уонна дьэ бэйэбит үһүө буола тэринэн, дьон хомуйан, бүтүн иистэнэр сыаҕа атах таҥаһыгар дылы тэрийбиппит. Ото дьоммун дьоннор наадыйаллара элбэх буоллаҕа дии. Массыынабыт кыайан тикпэт, туох эрэ хабын таппат, эбэтэр кольцолуур, эбэтэр сыҕарыйбат диэн дьэ кэллэхтэринэ мин сүбэлээччибин. Массыынаҕытын үөһээ-аллараа сабын тардан көрүҥ. Үөһээ-аллараа саппыт баар. Кинилэр тардыылара тэҥ буоллаҕына, тэҥник тардар буоллахтарына, сиигэ тупсар. Ону ситиһиэхтээххит диэччибин. Ол иһин оннук обработкалаан били кинини дьэ эрийэн, өһүлэн, барытын тэҥнээн бу успууркатыгар чернуоктаах ол туоҕун эрийэн кэҥэтэн, апчатан биэрэбит эбэтэр бу манна иннигэр баар буолар хабын били тардар туга. Ону көннөрөн биэрдэхпинэ массыына үчүгэйдик сүүрэн, сабын тэҥҥэ хомуйан, сиигин таһааран көнөтүк барар. Оттон туга кэһилиннэҕинэ бу массыына тигэрэ сатаммат буолар. Ол иһин ол успургата бу тугун анныгар баар буолар. Көрүөххэ хайдах эбитий? Успургата Ону ол эрийэрин биһиги Бу мантан успургатын хостуубун. Хостооммун Дьэрэ. Бу хостоон ылабын уонна бу манна кыра суруктаах. Быдьар. Бу сап туохтуура, тутара. Кини аһа, хорохтор кэннэ наһаа күүстээх буолар, эбэтэр бу мантыбыт өһүллэн хаалар, ону кытаатыннаран биэриэххэ сөп. Оччо бу тэҥҥэ сүүрэр бу. Аһа. Онтон миэстэтин булларан бараммыт аны маны боруобалыыбыт. Бу хайдах тутарый? Күүстээх дуу, сымнаҕас дуу? Ону эмиэ бу успууркам тардыытыттан билэм. Манна успууркам хаптаах, ону тардан тэҥнээммин, ону тэҥниир туоҕа бу сылдьар. Хабын хайдах кытаанахтык тардарын? Хайдах кытаанахтык тардыахпын сөп, сымнаҕастык тардыахпын сөп. Ото сабын барыта биир буолбат ээ. Уоннаах сап диэн халыҥ таҥаһы тигэргэ барар. Онно эн маны босхолотон биэрэҕин, дьэ үөһэ-аллара тэҥнээх. Ото хокко таҥы хон тигиитигэр барыта уоннаах сап буолуо. Онтон бу платье тигэҕин да араас оккону. Дьэ оччоҕо тыкаҕын барытын кыччатан биэрэҕин, аллараатын үөһээтин тэҥҥэ. Ото козаны тигэр буоллаххына эмиэ атын сабынан тигэҕин. Сабыҥ арааһа элбэх. Ол быһыытынан эн маны оҥордоххуна массыынаҥ үчүгэйдик тигиэҕэ. Оттон барыта биир хабынан бу биэһэннааҕынан дуу эбэтэр атын разменынан дуу тигэр буоллаххына барыта уларыта сылдьыахтааххын. Оччо сөпкө тигэр массыына. Аны туран былаана бу шпулькаҕа угар хабыҥ уонна бу үөһээҥҥи хаба биир буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэрэ. Тус-туһунан били хабы холобур гыныллыа суохтаах. Халыҥа уоннаах буолла даҕаны уонна алларааҥҥы шпулькатааҕы хабыҥ эмиэ уоннаах буолуохтаах. Тэҥ размер буолар. Ол наадатыгар бу шнурдарын тардан биэрэҕин. Эбэтэр кэҥэтэн, эбэтэр аччатан. Аны төһөр буола-буола мантыккын ыраастыыгыный, Мантыбын арыылыыгын? Таҥаспыттан көрөбүн. Чараас окко таҥас улахан быыла суох. Эптэ. Оттон наар халыҥы тиҥэр буоллаххына, бу массыынаҥ барыта быыл буолар. Анна барыта туолар. Онно ыраастыырга бу успуйкатын хостооҥҥун бу хамсыыр сиидэтин быыһын көтүрэҥҥин ыраастаан биэриэҕин. Быыһа кирдээх буолар. Маны аны сотору арыылаан биэрэҕин, манна арыылыыр сээкэйдэриҥ бэлэм сыталлар. Манна кутар туохтарын Аны кутар хайан туохтаргар кутаттыыгыный арыыгын? Ону көрдөттөөрө. Ото манна бу хаамай манна кутуохпун сөбө уонна бу дьиэккинэн кутабын. Онтон буоллаҕына бу уруучкатын наадатыгар буолла манна баалын диэки кутан биэрэбин. Бу мантыгар буоллаҕына бу отвертканнан мантыны ылан кээһэбин да? Тоҕо барытын онно көтүрүөххүнү холобура ол быырдыыр эрэ буоллахха көтүрүөх. Эп. Онтон арыылыыр буоллах. Арыылыыр буоллахха бу бэйэтэ баар дии дыралара. Ээ дыркалара. Итиннэ куттум, манна куттум. Уонна Онтон баалыгар кутам. Баалыгар кутам. Онтон хамсатар буоллаҕа. Ээ. Ото ол быылын ыраастаабакка эрэ манна арыы куттаххына манна барыта таҕай буолан дьэ эмиэ хамсаабат буолуо дии. Ол иһин эбэһээт быылын ыраастыы сылдьыахтаах. Сөп. Хайдах таҥаһы тигэргиттэн. Тоһоккула ханнык быылламмат. Ото дырааттарыҥ, онтон хатын атын таҥастарыҥ ыскылаакка төһө өр сыталлара биллибэт хаҥа миэтэрэлээх табаарда буоллуллар. Син биир быыллаах буолар. Алтынньы ый 12 күнүгэр биир ураты проект биһиги нэһилиэкпитигэр олоххо киирдэ. Ньурба улууһун некоммерческай регистрациялаах общественнай тэрилтэлэр ыккардаларыгар Ньурба улууһа муниципальнай тэриллии күрэх биллэрбитэ. Бу күрэххэ биһиги нэһилиэктэн эдэр ыччат Памп Трек диэн ааттаах проегынан кыттыбыта. Мичилина Васильевна Никифорова проект суруйан кыттан кыайбыта. Ол курдук, элбэх өҥөнү оҥорор центр үлэһиттэрэ Майя Антонова, Анетта Григорьева кылгас кэм иһигэр үүнэн эрэр көлүөнэ оҕолоругар иллэҥ кэмҥэ велосипедтыыр, велосипедынан дьарыгырар бу пампы оҥордулар. 2015 сыллааҕы Марк-ТВ архивыттан ылыллыбыт түөлбэлэринэн идэһэ бырааһынньыгын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уйбаан баһылыга уонна хотугу убаһа туйаҕын атаҕын аҕалбыттар. Онтон бу чэчир түөлбэ ынах атаҕын аҕалбыттар. Уйбаан баһылыга бүттэ. Отугулус бүттэ. Чэчир түөлбэ. Антуран бу дэлбачы таҥас бүттэр. Ону жюри бэйэтэ көрөрө буолуо. Биһиги саха дьоно буоларбыт быһыытынан үлэбит барыта сахалыы. Ол курдук быйылгы идэһэбиттэн оҥоһуллубут сахалыы аҕалыктар. Ынах быарыттан торт, сылгы ойоҕоһо уонна котлет уонна итии чаайдаах, үүттээх чаайдаахпыт, ону кытта кымыстаах. Үтүө киһинэн ытык-мааны көрөөччүлэр, убастабыллаах жюри, ону кытта идэ бырааһынньыгын кыттааччылара. Эһиэхэ баргытыгар дьолу-соргуну Уйбаан бааһынатын аатыттан эһигини эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Бүгүҥҥү биһиги бүлүүдэбит Уйбаан бааһынатыттан бүлүүдэбит аата дьол уйата диэн. Оттон бу туохха куонкуруска этиллибитинэн биир эрэ бүлүүдэ диэбиттэрэ. Ону сүрдээҕин чиэһинэйим киирэн, ону тутустаҕа аатыраммын биир бүлүүдэни эрэ аҕаллым. Биир да буоллар биэс курдук. Кэпсиим эрэ кылгастык быһа быыкааннык быктарар буоллахха, чохучу Чохучу саха саамай саҥа дьыл буолаары турарынан далбар хотуттар мин ырысыаппыттан ылаҥҥыт дьиэҕитигэр астанаарыҥ. Чохучу буоллаҕына Эбэһээтинэ бурдук аһылыктаах, ол аата фарштаах пирог ол хэмсэлээх буолуохтаах. Чохочуну хаһан даҕаны кураанахтыы иһиэммэт. Чохочу иһигэр быар баар идэһэ буоларын быһыытынан ол быарбын ууга буһарабын, ууга буһаран бараммын тахсыам эрэ иннинэ чеснок кутабын уонна бу рулет курдук оҥоһуллубут чохочугун сылаастык итиилии сиэтэххинэ бу хаха саамай сандалы остотугар остуолугар маанылаах аһылык буолуоҕа. Онон Саҥа дьыл чугаһаан эрэринэн далбар хотуттар сандалы остуолгутун киэргэтиҥ, минньигэстик аһааҥ диэн эһигини ыҥырдарым буолуохтун. Ити бу Ньукулай Маньыгаевич биһикки икки ыалынан идэһэлэрбитин өлөрөммүт араас аһастаммыппытыттан эһиэхэ көрдөр уонна кытын сөбүн бэйэлэрэ астан диэн аан бастатан туран бу холодец оҥоробун. Бу холодецпын мин туох да приправалаабаппын, кыратык перецтиибин уонна тустуубун эрэ. Уонна холобур бу холодецтан мин биэс араас аһылык оҥордум манна. Биэс аһылыкпар биэс араас холодеһы иһиибин. Бастакы холодеһым хойуу баҕайы, ону бысталаан кырбастаан бараммын помидору, күөх луугу кытары сиибин. Иккис помидору буоллаҕына мин устар хайын устата кисиэнньэ баһылайымнан ойуурга сылдьыбыппыт. Инньэ гынан дьэ отоммут арааһынан киэргэттибит уонна бу оҕуртууннаах оҕуртууннан. Бу отоннорго бааллар хаптаҕас, отон уонна чыҥкы, моонньоҕон. Инньэ гынан бу биир холодецтан биэс араас бүлүүдэ буолла. Оттон бу буоллаҕына биһиги билиҥҥи кэмҥэ оттон хайдыылаах аҕалар буоллахпыт. Онон араас омук аһын барытын арааһын астанан аһыыбыт. Ону мин бу бэйэм ордук билэр, олоро сылдьыбыт сирим казахтар бешбармактарын оҥордум. Биһиги бэйэбит идэһэбит этиттэн. Сахалыы перевода туох диэн буоларый? Сахалыы перевода биэс тарбаҕынан сиир диэн. Биэс бармак диэн. Наһаа үчүгэй ыһыктаах, наһаа минньигэс быһыылаах. Деловых делах. На экране Лига чемпионов. Что же делать мне с тобой теперь? Я устала от вечерних споров. Каждый вторник и воскресный день ты прожить не можешь без футбола. Я твоя суббота. Я твой понедельник. Я тебя мудрее. Только на словах. Ты моя забота. Я твое веселье. Ты, наверное, шея. Нет, я голова. Я твоя суббота. Я твой понедельник. Я тебя мудрее. Только на словах. Кэллиэгэ Чоргуйар саҥата, чугуйар буолбута ыраатта бадаҕа. Күһүҥҥү чөмүрэр, үбүтэ күүрэр, саһарбыт көстүүнү суорҕанынан бүрүйдэ. Саһарбыт көстүүнү суорҕанынан бүрүйдэ. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Эйигин баран иһэр. Көстүбүт моһоллор, үөрүүлээх түгэннэр, сотуллан бараннар, санааны төрүттэр. Онно бардын доҕор, түннэр иһиллэр, дорҕооно сатаран иккистэн биллэрэр. Дорҕооно сатаран иккистэн биллэрэр. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Эйигин баран иһэр. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Санныбар хаар түспүтүн, тэбэммин төннүбэппин, саас кэлэр кыһын бүттэ, сыл олох баран иһэр. Эйигин баран иһэр. Эйигин баран иһэр. Чэчир түөлбэ олохтоохторун Пелагея Лазарева, Христофор Тогонохов. Иккис нүөмэрдээх кыттааччылар Валентина Егорова, Вячеслав Егоров. Үс нүөмэрдээх кыттааччылар Анна Абышева, Николай Яковлев. Тылы биэрэбит дьүүллүүр сүбэ хамыыһыйатыгар. Үтүө киэһэнэн күндү Маара олохтоохторо, ыалдьыттары. Биһиэхэ эмиэ бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт арыый да атыннык хаҕыланна, хаһан да буола илик бырааһынньык. Биһиэхэ саха киһитигэр ынах, сылгы ииттэн бүтэн, бүтэһигэр күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн курдук этиллибитинэн биһиги бүтэһикпит финишпытыгар идэһэ киэһээннэ буолар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн сэттэ түөлбэ кыттыахтааҕыттан үс эрэ түөлбэ кытынна. Ол курдук эмиэ кылбар баайытык ааста. Өссө баар эбитэ буоллар диэн курдук олордубут. Ол курдук биһиги күрэҕи маннык сыаналаатыбыт. Идэһэ 2015 түөлбэлэринэн күрэх үһүс миэстэ хаһаайыттарынан буоллулар. Лазарева Прасковья Ильинична, Таганохов Христофор, Чэчир түөлбэ. Икки миэстэни ыллылар Абышева Анна Прокопьевна, Яковлев Николай Моисеевич, Хотугу улус түөлбэ. Уонна абсолютнай кыайыылаахтарынан буоллулар Егорова Валентина Васильевна, Егоров Вячеслав Михайлович, Уйбаан Бааһыната. Кыттааччыларга өссө төгүл уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран эһиги бу күрэххэ өссө эбии түөлбэлэр кытынныннар диэн ыҥырабыт. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, бу ыарахан кэмҥэ бары биир санаанан салайтаран, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыаххайыҥ, бэйэ-бэйэбитин харыстаһыаххайыҥ, масочнай режими бары тутуһуоххайыҥ, ыалдьымаҥ, доруобай эрэ буолуҥ. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри!